Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun para kiai wabil khusus Kiai Abdul Razin, Dr. Ahmad Dimyati, Dr. Ali Subhan. Yang Dr. Ali Subhan tadi saya ngobrol sama beliau, ternyata tetangga aslinya mereka Demak gitu. Nah, niku napa? Oh, Pak itu juga Demak juga. Nggih, kula nggih sami Demak, akhirnya pindah Katutan Babon teng Pati, teng Gembong. Nah niku nak jarene tiang-tiang Demak niku nek wong Demak pengen moncar iku kudu metu dhisik sampe Demak. Iki menawa kok misal beliau niki atau kula piyambak niki seneng Demak paling nggih, mboten kados ngeten paling. Nggih, ngapunten bluh. Ajeng ingkang kula hormati panjenenganipun Dr. Jamal Makmur, kemudian ada Dr. Sofyan Nasr, moderator Dr. Sahel Mahfud dan Gus Rizky Al-Mubarak, dan semua para hadirin dari Mahat Ali atau dari mahasiswa atau mahasiswi kampus niki piyambak yang saya hormati. Wabil khusus niki ada Lora ganteng dari Madura yang nggak kalah gantengnya dan nggak kalah populernya dengan kakaknya beliau. Biasanya kata Lora Ismail Al-Khalili, ini Lora Ibrahim Al-Khalili, dan sama-sama ngalimin. Dan alhamdulillah niki kalau teman saya senang sekali bisa menjelaskan dengan beliau. Sebetulnya yang beliau sampaikan tadi niki sudah sangat luar biasa, banyak sekali keterangan-keterangan dan sebetulnya lebih dari cukup niku. Niki kaidahnya niku idza ja'al ma'u batalat tayammum. Ngoten nggih, jenjane ngoten, tapi niki kula sebetulnya sudah ada beliau itu sudah cukup, tapi niki kula damel napa nggih, makanan penutup ngoten mungkin nggih. Idza ja'al ma'u batalat tayammum. Lajeng niki yang ingin napa kula sampaikan ya, niki terkait kula nggih gadah coret-coretan niki masih banyak mungkin kesalahan atau apa dalam ngarang nulis kitab As-Sabat Al-Indonesia niki berawal dari sebetulnya napa background kula niku rumiyin nggih seneng mados-madosi, nyari-nyari paham bahasa Jawa? Oh, paham. Jadi kalau keceplosan bahasa Jawa niki mohon maaf lho niki. Di sejak tahun 2013-2014 saya sering nyari-nyari kitab atau biografi ulama Nusantara. Nah, ketemu banyak, semakin digali semakin banyak mutiaranya. Semakin digali semakin banyak mutiaranya. Nah, dulu di awal-awal saya mencari kitab-kitab ulama Nusantara, kemudian saya ketemu, terus saya cari di internet PDF, saya share 20 kitab ulama Nusantara langsung yang bagikan banyak sekali. Link-link untuk download niku. Terus nyari lagi sampai terakhir pernah sampai sekitar 250 kitab karya ulama Nusantara. Saya carikan linknya niku, saya masukkan ke arsip, terus bagikan banyak sekali antusias dari para masyarakat Indonesia. Ternyata kitab karya ulama kita itu sangat banyak sekali. Terus akhirnya saya terinspirasi, ini gimana caranya nama-nama kitab ini bisa abadi. Terus saya juga nyari sanadnya. Ini sanadnya kepada kitab-kitab ulama Nusantara itu bagaimana. Akhirnya terlahirlah kitab As-Sabat Al-Indonesia ini. Ini kitab As-Sabat Al-Indonesia ini mengumpulkan lebih nama-nama lebih
dari 1000 kitab karya ulama Nusantara, dan itu hanya sekitar 60 ulama, sekitar 60. Bayangkan ulama Nusantara ini katanya kayak apa, kayak dombien setiap abad ini pasti banyak sekali ulama-ulama, dan mereka tidak hanya ngajar kegiatannya akan tapi juga produktif dalam menulis kitab. Sesuai tema kita ini daurah kitabah atau ta'lif. Nah, para ulama-ulama Nusantara sangat produktif sekali, sangat produktif sekali dalam menulis. Hanya saja setelah menulis niku tidak banyak dari murid-muridnya atau keluarganya yang open. Akhirnya banyak kitab yang mereka tulis niku gampangannya nopo tersia-siakan atau enggak kerumat, boten kerumat. Maka akhirnya di Jawa Timur itu dulu di Pashol Syekhona Khalil, terus NU niku lahir teng mriko, lahir dari Mbah Hasyim dan murid-muridnya Syekhona Khalil. Atas isyarah dari Syekhona Khalil. Nah, itu ada gerakan pemuliaan turos, pemuliaan kitab-kitab ulama Nusantara. Akhirnya saking marta jasa dari Syekhona Khalil menika, akhirnya kita ngumpul teman-teman gawagis lora-lora yang memang fokus dalam perkitaban Nusantara. Niku kumpul teng mriko pas dulu ada pameran kayaknya saya pas pameran itu kita mendirikan namanya Nahdlatul Turas. Jadi Nahdlatul Ulama lahirnya dari Bangkalan, Nahdlatul Turas juga lahirnya dari Bangkalan, dari mbah beliau nih, jadi di makbarahnya niku. Nah, terus kemudian di antara program dari Nahdlatul Turas ini itu adalah mencari naskah-naskah, naskah-naskah kitab-kitab ulama Nusantara, manuskrip niku ke pesantren-pesantren sepuh. Selain itu juga mendigitalkan. Ini selama niki Nahdlatul Turas itu sudah terkumpul pernah mendigitalkan sekitar lebih dari 4.000 manuskrip Nusantara. 4.000 manuskrip Nusantara yang belum kejamah, yang belum keakses, niku jauh lebih banyak daripada itu. Makanya niki butuh orang-orang yang semangat, terutama dalam semangat menulis juga, karena khidmah terhadap ulama-ulama Nusantara itu nanti ditunjang dengan semangat dalam menulis, entah menulis biografi. Kasus niki wonten Dr. Jamal Ma'amur niki nulis biografinya para kiai-kiai, atau menerjemahkan, itu juga min anwa'it ta'lif, atau memberi makna niku juga min anwa'it ta'lif. Terus apalagi menulis biografinya atau mentahqiq lagi, mentahqiq yang sudah masih manuskrip belum pernah cetak, kemudian ditahqiq sehingga bisa dibaca lagi oleh para generasi yang berikutnya. Nah, jenis-jenisnya tadi sudah disampaikan oleh beliau. Nah, terkait kitab Asabat al Indonesia ini saya mengumpulkan lebih dari 1000 nama kitab, juga sanad-sanadnya, sanad saya kepada para mu'alif niku ada sekitar 60 mu'alif kira-kira ngoten. Yang paling sepuh niku yang saya sebut di sini niku ada namanya Syekh Aqib bin Hasanuddin bin Ja'far Al-Falimbani, ulama Nusantara dari Palembang. Nah, Syekh Aqib bin Hasanuddin bin Ja'far Al-Falimbani ini generasinya sebelum Syekh Abdul Somad Al-Falimbani. Sebelum Syekh Abdul Somad Al-Falimbani, ya kira-kira sekitar mungkin abad abad ke-17 atau mungkin awal abad ke-17 atau awal abad 18 mungkin. Kita semonten. Saya belum ketemu tahun wafatnya. Nah, ada yang menarik. Jadi Syekh Aqib
bin Hasanuddin Al-Falimbani ini niku beliau ulama yang produktif, terutama dalam bidang persanadan. Kitab-kitabnya banyak, ya kitab-kitab tentang sanad. Nah, kita kalau Ashahul Kutub Ba'dal Quran, niki kitab Sahih Bukhari kita semua tahu ya. Nah, cetakan Sahih Bukhari sekarang niki yang paling bagus niku ya cetakan apa Darul Minhaj atau cetakan Maknas. Nah, di awal ada salah satu tim niku penulis tim dari penerbitan kados niku maringi sanad. Nah, wonten sanad. Lah, yang ajib niku sanad yang disebutkan situ lewat ulama-ulama Nusantara. Beliau dari Syekh Yasin Al-Fadani, Syekh Yasin Al-Fadani dari gurunya yang ulama Nusantara. Lah, lewatnya kepada Syekh Akib ini. Jadi musalsal dengan ulama Nusantara. Ada, saya pernah ngitung nek mboten 8 atau 9 generasi ini ulama Nusantara kabeh. Niku disebutkan di awal-awal Sahih Bukhari, di awal-awal tahqiq napa jenenge cetakan Sahih Bukhari yang cetakan Maknas itu atau Darul Minhaj, ya, cetakan Darul Minhaj. Di antaranya ada itu Syekh Akib bin Hasanuddin bin Ja'far Al-Falimbani. Nah, ini saya ngambil dari kitabnya Syekh Yasin. Syekh Yasin itu ulama Nusantara, gurunya ulama sak donya, termasuk yang dari kajen niki Mbah Sahel nggih nate ngaos teng Syekh Yasin Al-Fadani. Bahkan Mbah Sahel niki gadah kopian manuskrip. Kula nate bongkar niku teng perpustakaane Mbah Yai Nafi'. Di Mbah Sahel niku nate angsal kopian manuskrip dari putra Syekh Yasin, kitab nopo, kitab karya Syekh Mahfud At-Tarmasi, yaitu kitab yang usul fikih niku Nailul Ma'mul, kitab Nailul Ma'mul. Nah, niki lengkap sampai akhir. Ya, meskipun di jilid bagian akhir niku ada sekitar mungkin berapa 20 atau halaman niku yang kosong. Tapi ya peneliti-peneliti di luar kados guru kula Syekh Syadi Arbas yang beliau mentahqiq kitab Hasyiah At-Tarmasi itu tidak menemukan yang bagian akhir nih. Nah, ternyata ada di kopiannya, itu ada di Kajen nih. Kopiannya ada di Kajen. Terus teng mriku terus dari kadose nama anaknya Syekh Yasin itu Muhammad Ridho. Saya mau kula ngoten, dari Muhammad Ridho bin Yasin Al-Fadani hadiah untuk Kiai Sahal Mahfud. Nah, sekarang naskahnya ada di perpustakaan Mbah Yai Nafi'. Nah, itu sudah kita digitalkan juga nih, sudah kita digitalkan. Nah, hanya saja ini kita masih nunggu siapa Ainar Rijal, siapa orang yang bisa mentahqiq kitab niki sehingga bisa muncul lagi keilmuan dari Syekh Mahfud At-Tarmasi. Niku lah Syekh Yasin Al-Fadani, Syekh Yasin Al-Fadani itu gadah kitab namanya Al-Ittisalat Al-Athirah Ilal Asbat Asy-Syahirah. Jadi kita kalau di dunia pesantren ini biasanya wonten sanadan ya. Lah, kitab yang khusus menyebutkan sanad ini namanya sabat. Namanya apa? Sabat. Misal niki Syekh Yasin gadah kitab sabat. Ada namanya kitab Al-Iqdul Farid. Sabat, ya, kitab sanad yang lewatnya jalur ulama Nusantara, wonten niku. Kemudian ada Syekh Mahfud At-Tarmasi ini gadah kitab namanya Kifayatul Mustafid, juga lewat guru-gurunya Syekh Mahfud At-Tarmasi niku. Nah, ada kitab sabat dari Syekh Yasin Al-Fadani yang niki ngumpulke sanad maring kitab-kitab sanad. Terus kitab sanad isinya sanad terhadap kitab-kitab sanad. Nah, itu kathah kitab-kitab sahabat ulama Nusantara yang ada di situ juga. Nah, niku diantaranya adalah kitab-kitab Syekh Akib Al-Falimbani itu. Kemudian banyak lagi lah nih tentang niku. Nah, niki yang berkaitan dengan kepenulisan. Niki yang tentang sahabat Indonesia sampun mboten napa-napa. Niki tentang
kepenulisan saya ingin sedikit nambah-nambahi dari keterangan-keterangan yang dari Ra Ibrahim tadi. Masya Allah luar biasa penjelasannya. Niki mungkin ya memang kitabnya beliau ini fan yang pertama dalam bidang Alfiyatut Ta'lif, dan cerita-cerita yang luar biasa tadi itu sebetulnya cukup untuk menjadikan kita termotivasi dalam menulis. Seni ulama dalam menulis ini macam-macam. Dalam menulis ya, para ulama punya kebiasaan tersendiri, termasuk yang unik. Ini kebiasaan ulama Nusantara. Kita tahu semua ya, ada Syekh Nawawi Al-Bantani yang ngarang kitab Quwwadah nih, yang Syekh Nawawi Al-Bantani yang ngarang kitab Tafsir Marhlabi. Kemudian banyak sekali. Niku kula winginane manggihi wonten teng kitab Al-Jawahir Al-Hisan karya Syekh Zakaria Bila, ulama dari Sumatera, yang mengumpulkan biografi para ulama di Mekah pada saat itu. Niku beliau ngasih keterangan bahwa di antara kebiasaan Syekh Nawawi Al-Bantani dalam menulis, niku nak meh nulis niku manggil ponakane. Namanya Salman apa Sulaiman ya, Salman bin Tamim Al-Bantani, keponakan dari Syekh Nawawi. Nang, nang. Nggih man. Napa? Aku pengen nulis. Tolong garukno punggungku. Tolong garukno. Berarti beliau nulis niki teng mburi wonten ponakane sing garuk punggunge. Niku cerita uniknya Syekh Nawawi Banten. Saya kira setiap penulis itu gadah nampak keunikan sendiri, kebiasaan sendiri. Mungkin Dr. Jamal Makmur ini gadah keunikan sendiri mungkin gelora. Nah ini kan beliau ngarang pas sakit ya. Nah ngarang pas sakit itu ternyata juga di literatur ulama kita juga banyak sekali yang nulis ketika sakit, termasuk ada ulama dari Kudus namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Jangan kalau pengen aneh awal tahun akhir tahun itu mau doa awal tahun akhir tahun, atau kalau ini doa Asyura. Niku kathah ingkang mendhet saking kitab Kanzun Najah Wassurur. Kitab sangat populer sekali di ini. Nah, banyak yang ngira bahwa kitab Kanzun Najah Wassurur niki yang ngarang adalah ulama dari Timur Tengah sana. Ternyata ulama dari Kudus yang kiprahnya di Mekah, yaitu Syekh Abdul Hamid Kudus. Nah, Syekh Abdul Hamid Kudus niku dengan makai sakit ngecek wonten teng kitab beliau yang namanya Lataiful Isyarat. Terus ada kitab Warakat karya Imamul Haramain, kemudian dinazamaken dening Al-Imam Al-Imriti di nazam kitab Sirut Turuqat, kemudian disyarahi dening Syekh Abdul Hamid Kudus. Beliau di akhir bagian kitab niku nyebutkan bahwa beliau ngirim doa untuk Kanjeng Nabi, terus ngirim doa untuk sahabat Abdullah bin Umar. Jadi beliau cerita bila saya menulis kitab niki dalam keadaan sakit dan nulis niki neng kuburane sahabat Abdullah bin Umar. Terus nggih. Nah, biasanya kita kan ziarah ning kuburan ning makame Mbah Mutamakin. Nah, wong apal Quran ya ndrese ning kono, utawa yang ngapalno Alfiyah ndrese ning Mbah Mutamakin. Niki ning kuburan nulis kitab. Engko iso dipraktekno iki sampean jajal ning Mbah Mutamakin iki mangke. Ya, nulis kitab. Terus beliau ngoten ngendikan aku iki lara nulis kitab niki loro ning ngene makame sahabat Abdullah bin Umar. Nah niku diantara seni-seni para ulama dalam menulis kitab ya. Kemudian niki ada pembahasan yang luar biasa dari kitabnya Ra Ibrahim niki. Ada ulama-ulama, kalau tadi disebutkan Ibnul Jauzi menulis kitab pada umur 13 tahun ya. Nah, kita sebetulnya di literatur ulama Nusantara itu banyak juga ulama-ulama kita yang
menulis kitab masih umur muda. Termasuk yang saya ingat itu ada ulama dari Lasem, putranya Syekh Masduki Lasem, namanya Kiai Hakim. Nah, Kiai Hakim Masduki Lasem niku beliau ngarang nazoman namanya judulnya Aqidatu Ibnil Lasimi. Nah niku ketika umur 17 tahun. 17 tahun berarti lulus SMA. Atau masuk kuliah gitu. Ampun lulus ya. Belum lulus. 18 tahun. Oh, 18. Terus saya SMA ngarang kitab dan nazomannya sampai sekarang masih beredar dan masih dipelajari. Juga terus akhirnya ketika napa jenenge niki begitu apresiasinya sang abah. Terus Kiai Hakim Masduki niku nyerat kitab ya, nyerat nazoman Manzumah Ibn Lasimi terus matur ning abah. Bah, mbok yo jenengan kersa mensyarahi. Nah, beliau ndak kersa, mensyarahi ndak kersa. Terus akhirnya boten disyarahi dengan tulisan boten, akan tetapi akhirnya dipelajari. Jadi ono ceritane ulama Nusantara abah ngajarno kitabe anake. Nah, biasane anak ngajarke kitabe abahe. Nah, iki wonten abah ngajarke kitabe anake. Terus Mbah Hakim Masduki ngarang kitab terus dikajikno dening abahe, diwaca abean abahe yaitu Syekh Masduki. Ya, Syekh Masduki Lasem. Nah, niku ngarang kitab Manzumah Ibn Lasem ini ketika umur 17 tahun. Ketika Manzumatun kalau sebenarnya mangkal niku napa beda niku. Intine iki nazoman adalah nazomane umur 17 tahun. Ya, nek ana salah ya mohon dimaklumi. Makane ngoten. Nek ana salah mohon dimaklumi. Nah, yang juga tak kalah produktif dan juga menulis kitab dalam usia yang muda. Kita tahu semua Mbah Sahal Mahfud dari Kajen. Mbah Sahal Mahfud niki ngarang kitab umurnya mungkin iso wonten sing belasan, tapi yang sudah kita tahu nih beliau ngarang kitab ada mungkin umur 22 tahun atau 23 tahun mungkin. Niku yang kitab-kitabnya yang banyak beredar niku beliau ngarang niku ketika masih nyantri. Isih mondok ning Pondok Sarang mriku ngaji teng Mbah Yai Zubair. Iku sambil mondok sambil ngarang kitab. Sambil mondok ngarang kitab. Lah badhe niku terus ya dikajikan oleh para santri juga niku di sana. Nah, tadi ada pembahasan tentang ikhlasnya para ulama dalam mengarang kitab ya. Ada Al-Imam Ibnu Ajrum yang ngarang Jurumiyah sange ikhlase kita buak lah ning laut. Nah, jangan pengen praktekno foldere buak dijamin gak balik. Dijamin gak balik. Waduh hilang iki. Nah, ternyata di ulama kita juga nggih wonten. Jadi keikhlasan para ulama kita dalam napa ngarang kitab nggih wonten kisah-kisah kados ngoten. Ya, di antaranya adalah Syekh Masduki Lasem. Ya, Mbah Masduki Lasem niku saking ikhlasnya. Beliau ketika ngarang kitab, niki kebanyakan ketika ngarang kitab kok sampai meh selesai niku beliau mandeki. Kathah kitab-kitabnya beliau banyak gitu, termasuk Al-Qawaid Al-Samiyah, kemudian ada Atiyatus Shoneh, Jamul Jawame' niku lho. Jamul Jawame' niki kan nggih kitab angel-angele usul fikih ning pesantren-pesantren. Niki biasanya sing ngajikno kitab sing dhuwur-dhuwur. Dinazomke kalih beliau. Atiyatus Shoneh. Tapi beliau punya kebiasaan saking ikhlasnya beliau. Ketika meh selesai beliau mandeki, wis mandek. Kenging napa? Soale nek sampai selesai iki mesti nyebar ning ndi-ndi. Iki mestinya bening. Beliau pengen khumul. Apa pengen khumul? Gak pengen napa jenenge terkenal. Nah, kaya awak-awak dhewe iki pengen langsung pengen terkenal kabeh. Ndak, beliau janjane terkenal ning ndi-ndi nggih, pengen napa jenenge? Sangat layak sekali untuk terkenal.
tapi saking ikhlasnya beliau ndak pengen ilmune iki ya dadekno terkenal, akhirnya beliau pengen humul ae. Setiap ngarang kitab niku meh selesai wis dimandeki. Nah, niki andai saja nggih. Kok misal kula dadi santrine beliau Mbah kok ya dibarke sekalian boten napa-napa. Niki manfaate langkung ageng daripada napa madorote. Insyaallah boten wonten madorote nah beliau. Dan memang kadang ulama kita niku nggih saking tawaduknya itu kadang iki aja sampai tawaduk sing kok ingin iki aja sampai. Apalagi nek jenengan niki min ahlil ilm ampun sampai. Terus kadang wonten wonge padahal ya ahli ilmu iso nulis tapi karena tawaduknya aku mboten gak usah nulis lah. Apa tawaduk kalau mboten usah nulis. Kalau mboten ahli, padahal ahline. Lah sebetulnya kados ngoten niku ndak bisa dibenarkan juga karena apa? Manfaatnya ini manfaat nulis jauh lebih manfaat daripada mboten nulis. Termasuk kados niki. Nah, kita kalau melihat kitab syarah hikam ada An-Nahjul Atam fi Tabwibil Hikam Al-Hindi niku disyarahi dening Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau di awal kitab niku menjelaskan sebetulnya saya niki mboten ahli. Ini tawaduknya beliau. Akan tapi ya, harapannya muga-muga ya dosaku iso dilebur dening Gusti Allah berkah wong sing manfaatno maca kitab niki. Nah, iki dadi napa motivasi beliau sendiri. Jadi kadang memang kalau kita nulis kok sing dipikirno iki kok nek salah ben ora sedo nulis niku pun. Nah, harusnya yang dipikirkan iki manfaate piye? Iku nek manfaat wonten manfaate, kemudian kalau sudah ada manfaatnya niki engko bakal ya untuk ganjarane. Lah ganjarane iki iso nutupi kok misal ana salahe, iso nutupi salahe niku. Niku Syekh Nawawi wonten teng syarah hikam. Misbahuz Zulam. Lajeng wonten malih. Nah, kitab niki niku Alfiyah. Alfiyah niku sing bangsa 1000 bait nggih, yang bangsa 1000 bait. Kita di literasi ulama Nusantara aslinya banyak ulama-ulama kita yang juga ngarang Alfiyah. Termasuk niku wonten di ulama Semarang ada namanya Kiai Maksum bin Salim As-Patoni. Kata mireng. Niki ingkang ngarang ateng pesantren-pesantren niku sing paling populer kitab beliau niku kitab Tashwiqul Khillan. Nate mireng kitab Tashwiqul Khillan. Niki apa hasyiah ala Mukhtasar Jiddan niku. Lah Syekh Maksum bin Salim As-Patoni niki beliau nggih umure saya muda. Kula nate ngitung niku sekitar umur masih likuran tahun kula kesupen, sekitar 25 atau pinten. Terus saya muda. Ngarang Alfiyah namanya Alfiyatut Tauhid. Kalau niki dalam taklif, kalau itu dalam tauhid, dalam masalah akidah. Ada 1000 lebih bait. Yang kemudian setelah selesai menulis niki beliau matur ning Mbah Kiai Saleh Darat. Matur ning Mbah Kiai Saleh Darat untuk Mbah Yai niki tulung apa dipun maknani napa ngoten niku. Padahal dari segi umur niki Mbah Kiai Saleh Darat niku lebih sepuh daripada Syekh Maksum niku. Akan tapi Mbah Kiai Saleh Darat niki muridé abahe Syekh Maksum yaitu Kiai Salim Sepaton. Terus gampangane iki mungkin beliau gelem nulis makna niki ya karena iki ngene guse niki. Nah, ngene guse iki. Akhirnya iki ditulis dening Mbah Kiai Saleh Darat. Wonten maknane. Terus Alfiyahnya itu dari Kiai Maksum Sepaton, Kiai Maksum bin Salim Sepaton. Makna gandule niku saking Mbah Kiai Saleh Darat. Nah, sampai sekarang masih beredar kitabnya. Tapi nggih mboten cetak ulang niku mboten, tapi cetak kopian dari cetakan lawas.
Niku artinya apa? Artinya nggih niki selain kehebatan Mbah Maksum Sepaton yang menulis kitab Alfiyah niku juga tawaduknya Mbah Kiai Soleh Darat gelem khidmai maring kitab orang yang umurnya di bawahnya beliau. Nah, ada juga Kiai Kajen yang juga ngarang Alfiyah, wonten sing ngetol. Kiai Kajen, Kiai Hamzah. Kiai Hamzah apa Gus Milal. Niku nggih ngarang kitab Alfiyatun Nahwi kan saya. Alfiyatun Nahwi. Nah, lebih dari 1000 bait, 1300 sampai 1500 kalau kesupen. Niku nggih produknya Kajen niku. Dan masih banyak lagi ya, tentang cerita-cerita tentang kepenulisan daripada ulama-ulama kita. Kemudian yang juga penting, niki saya kemana-mana niki sering ngompori para santri-santri untuk melakukan ini, yaitu nopo. Kadang niku kebanyakan biasanya lumrahe niku santri ku nggandul sarunge kiyaine, numpang tenar ning kiyaine. Nggih betul. Biasanya ngoten. Jadi iki santri ini sapa iki? Santri Mbah Sahal, akhirnya munggah. Iki santri ini sapa iki? Santrine Kiai Fulan, akhirnya munggah. Tapi ada sedikit ya ulama yang akhirnya munggah iku berkah santrine. Di antaranya niki wonten kita kalau tahu kitab Al-Mizan Al-Kubra karya Imam Sya'rani, Abdul Wahab Sya'rani, seorang ulama produktif dari Mesir. Niku beliau punya guru namanya Syekh Ali Al-Khawas. Punya guru niki, gurune beliau boten napa nggih, boten saged nulis, boten saged membaca. Ummi. Akan tapi ngelmune digrojok pangeran. Ilmunya kok Gusti Allah, dawuh-dawuh ini sangat luar biasa sekali, penuh dengan kalam hikmah. Nah, karena tidak bisa nulis, yo gak ditulis. Ambian Syekh Ali Al-Khawas niki. Beruntung beliau punya murid yang produktif, namanya Imam Sya'rani. Akhirnya dawuh-dawuh beliau, ya, niki ditulis dados sebuah kitab. Atau dimasukkan oleh kitab-kitab Imam Sya'rani, qala Sayyidi Ali Al-Khawas, qala Sayyidi Syekh Ali Al-Khawas. Jadi sering nukil dawuh-dawuh gurune. Yang awalnya gurune niki kok misal mboten wonten Imam Sya'rani, mungkin kita tidak tahu namanya Syekh Ali Al-Khawas, tapi niki berkah muridé nggih. Ya, berkah muridé. Niki nama gurunya bisa abadi sampai insya Allah kalau besok dino kiamat kalau akhirat nih. Ada lagi namanya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Niku juga ulama yang ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis, tapi punya murid produktif. Namanya saya lupa namanya. Terus akhirnya nulis kitab Al-Ibriz min Kalami Sayyidi Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Artinya apa niki? Kita tadi kan diantara yang disebutkan faedahnya menulis adalah takhliduz zikri atau mengabadikan nama. Tidak mboten ditulis, kita mboten nulis, niki yo namane ilang wis. Insyaallah mboten sampai generasi jangankan generasi buyut atau kadang sakniki putu niku gak ngerti mbahmu sapa jenenge, gak ngerti. Lah nek ditulis nulis kita juga ada upaya untuk mengabadikan nama. Nah, termasuk niki yang saya selalu motivasi ketika ketemu sama santri-santri, para kiai jenengan niku lho, guru-gurune jenengan yang misal kok ndak ada waktu, ndak sempat untuk menulis, sampai kudu produktif. Kudu duwe inisiatif dhewe. Piye carane? Yo tulis dawuh-dawuh. Nasihat-nasihatnya tulis. Atau minimal kalau sekarang, kalau dulu Imam Sya'rani mencatat dawuh gurunya dengan kitab ya. Kalau sekarang minimal rekam. Engko nek wonten waktu longgar bisa disusun rapi menjadi buku.
Minimal niku. Nah, niku minangka khidmah kita terhadap guru-guru kita supaya napa? Supaya menyebarkan ilmu yang diberikan guru kita kepada kita. Sing paling penting ya, yang paling penting niki nah kula pengalaman pribadi nulis buku, nulis kitab niku kadang ngeten. Iku mau wonten penyakit wong nulis buku niku kok taswif, engko alah, engko. Nah, iki sing penyakit sing mboten saya niki. Carane pripun? Carane setiap kali jenengan kok misal rodok nganggur sithik ngene kok. Nganggure wong keren kan ngoten, nganggure wong keren niku mikir gak mikir jodoh atau mikir apa iki piye punya inovasi ini, punya pikiran ini, ada waridat apa. Langsung tulis di buku, tulis. Atau kalau ndak di HP, catat. Iki nek gak jenengan catat ilang biasane. Nah, niku kadang nek kadang dicatat biasanya ilang. Maka kedah napa eling iku langsung dicatat. Lah engko catat wis anggere tipsnya itu nulis niku sing penting jenengan ana pikiran napa sing pengen mbok omong napa anggere tulis kuwi. Ora usah dikoreksi kawit awal. Iki bacane sampai tak durung iki. Jenengan nek di awal iku bosek iki tak langsung tak edit. Ora sidobar. Sing penting napa apa yang dituang di pikiran jenengan tuangkan kabeh. Engko terus terakhir niki lagian jenengan koreksi satu-satu. Iki bahasane ana sing kurang pas. Niki ana sing misal bahasa Arab nggih nahwu sorofe sing kirang pas kados. Nah, ini ada tradisi nggih niki kados ngeten niki ya dilakukan oleh ulama-ulama kita juga, ulama Nusantara, termasuk ada ulama dari Jakarta mriko, mbahnya Habib Jindan ya. Namanya Said Salim bin Jindan. Niku beliau punya kebiasaan ketika nulis niku ngeten. Nulisnya niku beliau wonten kertas ngoten nggih. Terus beliau gadah pikiran apa langsung cuwadet. Terus badhe niku engko nek wis bar lagi beliau koreksi malih. Kadang niku belum sampai dikoreksi, kadang beliau malah ana sing wis terus masih nuskhahnya nuskhah musawwadah. Belum mubiyadhah tapi masih musawwadah. Artinya apa? Pokoknya ditumpahno sik lagi niku. Nah, Syekh Yasin, niki kebiasaan Syekh Yasin Al-Fadani niku beliau ketika menulis niku ngeten. Beliau eling napa ngundang santrine, "Cung, ayo tulis." Jadi ngundang sekretaris e. Niki sing produktif niki harus punya sekretaris keras niki. Nah, rasa-rasa nulis dhewe, ayo sampean njupuk HP utawa njupuk buku, tulis. Iki ana ide ini tulis kabeh, tulis. Lah saya Yasin kados ngoten niku kebiasaane saya Yasin gadah katib yang mana beliau kok langsung duwe ide atau duwe maklumat apa langsung ditulis sampai murid. Nggih mangkaten saking kawula nyuwun pangapunten saking sedaya kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.